Kenapa, Pak? Ini kolok. Ini. Yang pala, yang kaki yang mana nih, Meng? Itu pala, Pak. Ini kaki. Jangan dorong-dorong. Bapak kan mogok. Emang goplek dulu. Siapa ini, Meng? Yang adul mana? Jenazahnya beranak, Pak. Beranak. Ah, lu sih main-main. Jangan bercanda. Anak orang ada dikeredong, Mamang. Ah, bukan lu sendiri.